Tassa aajuna Malik Juulip mumeriatsiarnermi arsaq qeqqanuugaa Kaapa Petersen unammersuarnerit ingerlaneranni arsarluaqattaarsimaqisoq naatsorsuinerliorluni isertitsiffigineqarpoq uani finalemi isertinneqartutuugamik. Aajuna assiliivimmi allaminngaanniit assilinneqarnera. Aamma arlaat eqqoriarsinnaavaa aajuna. Oj, tassa torrallugit anorai iluatsillugu tassa taannartaa Anoqqimik sangusussaammat tigutikkuni. Taannartaa iluatsilluinnaqqissaarpaa. Ja, kusanavissumik arsaq. Tappavunga. Taavalu illuatungaaninngaanniit aamma periaqqilerpoq. Simmilluinnalerpaa aajuna. Una frisparkernera arlaatigut takussavarput qanoq massakkut aalajangersimanersoq qeqqanunga tunisivoq. Inunnguaq Langimut apuutigigalluinnaqqissaarpoq. FC Malamuk kinguartiimilaariarluni anersaartulaannguariarluni. Tassa B-67 aatsaannguaq taarsiinera eqqumigivara. Ilumut nalussisussanngorput. Dommerip nalunaaqutani isiginnaavippaa tassa siffilivippoq. Tunuarterlunilu. Tunuatsinnut ukioq manna. Pissartanngorniunnermi angutini inersimasuni pissartanngorput B-67. Nuumminngaanneersoq. Boldklubben af 1967 ukioq manna Nuummi pissartanngorpoq. Normu 2-nngorlutik FC Malamuk arsarlualaarsimaqisoq uani. Tassa unammineq naavillugu FC Malamuk unamminerup aallartinneraninngaanniit B-67-ip måliinik uani unamminermi ajugaassutigisaat Malik Juulip isertippaa. Tassa Malik Juul iluaa qeqqanooriarnermi pinersoq. Akanna ukiorpassuarni aamma B-67-imi. Arsaq ataasarsimasoq John LTV B-67-ermiuni sungiusaasutut inissisimaqataasoq kivittaarneqarpoq. Siorna pissartanngorniunnerit Qaqortumi ingerlanneqarneranni aamma arsaq ataavoq. Maannalu sungiusaasoq René Olsen aamma kivittaarneqarpoq.